Saludos, muy buenos días, bienvenidos al Despertador, felices y agradecidos de Papá Dios de poder reencontrarnos nuevamente en esta jornada laboral con un cielo que está bastante pastoso, un cielo grisáceo, y es que estamos bajo la incidencia de una onda tropical y una vaguada que van a estar impactando con lluvias gran parte del territorio nacional. Seguimos aquí en el Despertador con el compromiso de informarles. Ven cómo está la avenida John F. Kennedy. El viernes, antes de dar apertura al año escolar 2023-2024, tanto en el sector público como privado, que sería ya para la próxima semana que nuestros niños van a estar reintegrándose a las aulas, y el tapón obviamente se va a tornar mucho más tedioso. Hoy está fluido el tránsito en la John F. Kennedy, y nosotros estamos también con la conmemoración del Día Mundial de la Prevención de Incendios Forestales, hoy 18 de agosto. Saludos, bienvenidos, hoy vamos a tener llamadas, así que estén activos porque el Despertador de este viernes va a estar muy interactivo para ustedes. Esteban. Saludos, Rosa, saludos a los amables televidentes que nos siguen en el Despertador, pero hoy también en el ámbito local, 18 de agosto, se conmemora el Día del Médico Dominicano, y esto porque el 18 de agosto de 1891 se creó la Asociación Médica Dominicana, que luego se convirtió en Colegio Médico Dominicano, así que felicidades a todos los médicos de la República Dominicana, más a propósito de que con la tragedia de San Cristóbal pues han tenido una ardua labor en atenciones a los heridos de esa explosión que ocurrió recién el lunes de esta semana que finaliza. Sí, abrazos para todos los médicos que siempre por la vocación, ellos incurren en muchos sacrificios, y ahora se ha visto, sobre todo cuando ocurre una tragedia de la magnitud que tenemos en San Cristóbal, cómo ellos, a pesar de las largas jornadas, siguen con mucho amor ofreciendo ese servicio, que de ellos depende la salud. De vida o muerte es el servicio que ellos sirven a todos nosotros, y es una responsabilidad muy grande. Aprovecho para mandarle un beso al mejor médico del mundo, mi doctor Manelich Salazar Simón. También a los pediatras de mis hijas, que son médicos que uno le tiene muchísima confianza. Un médico lo es todo. Antes las familias tenían un médico de cabecera. Oh, sí. Ya como que se ha perdido un poco. Y estamos llamados a tenerlo nuevamente. Pero eso del sistema de atención primaria es precisamente con esa intención de que cada familia tenga un médico, una especie de médico de cabecera. En Cuba se utiliza mucho eso, y por eso los servicios de salud, aunque son limitados en cuanto a economía, tienen una alta prevención de padecimientos los cubanos, porque tienen un médico que debe darle seguimiento por familia y que tienen esa asignación. Pero ya que felicitas a médicos, yo tengo que felicitar al médico, al clásico médico de un hombre de la edad mía, a mi urólogo. ¿Un urólogo? Pablo Mateo. Pero Pablo, ese es nuestro doctor. Sí, es un experto en la materia. El mejor del país, el mejor. Nosotros siempre estamos cerca de los mejores. El doctor Pablo Mateo es el mejor. Lo hemos hecho una estrella. Luego del paso por el Despertador, el doctor está convertido en una estrella que hasta autógrafo me dicen que está firmando por ahí. Te ponen la cita lejos. Besos y abrazos para Marelis, para Dani Alcántara, para Cristina Contreras, también para todos los médicos del país, para los que de vocación se sacrifican mucho desde que van a la universidad estudiando, una carrera que necesita mucho estudio. Pero para aquellos que ven la salud solo como un negocio, no. A eso no lo vamos a felicitar. Sabemos que de ahí viven, pero hay otros que lo ven solo como un negocio, no como un tema de servir y de vocación, y a eso no queremos felicitarlos en el día de hoy. Y qué bueno que los médicos pueden hoy celebrar ese día, y ojalá y la lucha, la manera de presionar también varíe y se actualice un poco más, se modernice, y que no tengan que paralizar los servicios de salud para presiones que muchas veces van a favor de todos los que son pacientes, pero que también directamente les afecta, complica la salud de muchos. El escenario de reclamo de los médicos tiene que ser el Consejo Nacional de la Seguridad Social, que vayan ahí, reclamen y le hagan una marcha, y que paralice las actividades del Consejo, porque en el Consejo que se toman las decisiones que tienen que ver con las reivindicaciones de los médicos en la seguridad social, en lo que tiene que ver con el seguro familiar de salud. No perjudicando a los pacientes, porque los pacientes al final son los más afectados cuando hay un paro de labores de los galenos. Esteban, aumenta lamentablemente la cantidad de víctimas fatales en esta explosión de San Cristóbal.
Vamos a hacer conexión en unos minutos con el general Juan Manuel Méndez del Centro de Operaciones de Emergencia, precisamente para tener los detalles más actualizados de lo que ha ocurrido luego de esta desgracia hasta este momento. También vamos a hablar de política en el día de hoy. Ya venció el plazo para la inscripción de candidaturas, ayer día 17 de agosto. Tenemos muchos temas que compartir con ustedes. Fueron los legisladores a la zona de desastre. También hay otras informaciones que, a modo de resumen, vamos a ver con el boletín informativo que nos presenta Linda Cortorreal, al igual que el informe del tránsito. Linda, buenos días. Saludos, muy buenos días, Rosa y Esteban. Buenos días a todas aquellas personas que están en su casa viendo El Despertador y, como no, también los que están conduciendo hacia su trabajo. Muy buenos días. Vámonos de inmediato con las informaciones. Toda la vida podrían permanecer los traumas en las personas afectadas por la explosión en San Cristóbal y quienes perdieron seres humanos, según dicen expertos, que también aseguran es un error pedirle fortaleza a esos ciudadanos. De su lado, el INASIF indicó que podría durar meses la identificación de los cadáveres debido a su estado, mientras en medio de angustias familiares exigen que agilicen el proceso. Cambiamos de tema porque en Vallaguana una mujer murió atropellada saliendo del hospital donde tenía a su hija interna y minutos después la menor de casi 2 años también falleció tras ser diagnosticada con amebiasis. En las terrenas de Samaná investigan las causas del incendio que arrasó con al menos 10 locales comerciales, mientras los bomberos se quejan por la falta de hidrantes y cisternas para combatir siniestros. Sin los votos de legisladores de la oposición, fue aprobado en la Cámara Baja el proyecto de ley de presupuesto complementario 2023, que ahora pasará al Senado para su consideración. Y solo en retórica terminará la resolución de la Junta que invita a tomar licencia a los precandidatos que son funcionarios designados por decreto, según afirmaron algunos legisladores. Invitarles, como siempre, a que acceda a nuestra página web noticiassn.com. Ahí usted puede ampliar todas estas informaciones. Señores, ¿y qué nos trae el capitán Urtecho? Muchas personas esperan este reporte. Capitán, buenos días. Háblenos de ese porcentaje de las vías que están congestionadas y por dónde podemos transitar en el día de hoy. Gracias, Linda. Muy buenos días. En este momento, apenas el 43% de las vías están congestionadas. Tenemos varios eventos de tránsito y uno de ellos es en la avenida Charles de Gaulle, luego de cruzar la autopista de San Isidro en dirección hacia el sur. Hay una patana averiada y está ocupando, de los 3 carriles, está ocupando 1,5 carriles y esto está generando gran tapón en dirección norte-sur. Semáforo averiado en la avenida Jiménez Moya con José Contreras. Está el tránsito congestionado en este punto. Vehículo averiado en el elevado de la 27 de febrero con Federico Enríquez y Carvajal en dirección hacia la Máximo Gómez y otro averiado en la George Washington con avenida Alma Mater. Si va a circular desde la zona oriental hacia el Distrito Nacional, utilice el puente Mella o puente de las bicicletas. Está más viable que el puente Juan Bosch y el puente flotante. El puente de Villamella en este momento generando tapón de 15 minutos. La República de Colombia está retrasada 12 minutos y la autopista Duarte en dirección Cibao Santo Domingo está retrasado 40 minutos solo para llegar al kilómetro 9. Si continúa en la avenida John F. Kennedy, el tiempo total de recorrido es de 55 minutos. En el polígono central, la Churchill, la avenida Abraham con Núñez de Cáceres, así como la Máximo Gómez, manejan tiempos de recorrido entre 20 y 27 minutos. Esto es lo que tengo. Linda, vuelvo contigo al estudio. Muchísimas gracias, capitán, por siempre mantenernos informados en el tema del tránsito. Señores, y como siempre, yo quiero invitarles a ustedes a que continúen con nosotros, porque el despertador apenas empieza. Rosa, yo paso contigo. Muchas gracias, Linda, y a los amigos televidentes, Esteban, le encanta cuando el programa está interactivo. Y hoy es un día de esos en lo que vamos a estar, como cada día, poniendo sus comentarios en la parte inferior de nuestras pantallas, pero además vamos a estar recibiendo llamada para el desahogo del despertador más adelante, luego de que tengamos la interacción con el entrevistado del día de hoy, que será el general Juan Manuel Méndez del Centro de Operaciones de Emergencia. Me confirman cuando ya podamos conversar con el general, porque queremos tener los detalles más recientes de esta desgracia
en San Cristóbal, Esteban. Sí, no, la verdad es que el general Méndez ha estado bastante activo, no solo por el hecho de que el COE tiene una participación activa cuando se trata de situaciones de desastre, sino porque el propio presidente de la República le encargó a él que se constituya en vocero oficial de todo cuanto se vaya a ofrecer en términos de información sobre lo que aconteció en la ciudad de San Cristóbal, específicamente esta explosión del pasado lunes, que ya ha cobrado 29 muertos, de acuerdo con las informaciones que tenemos hasta anoche, ¿verdad? Sí. Vamos a ver qué dice el general en este momento. Sí. Muy buenos días, el general Juan Manuel Méndez, director del Centro de Operaciones de Emergencias, está con nosotros. General, como siempre, muchas gracias por la amabilidad de aceptar interactuar con El Despertador en medio de tanto trajín a causa de esta tragedia. Buenos días. No le escuchamos, general, está muteado. Active el micrófono, general, porfa. No, no le escuchamos. No le escuchamos. Estamos tratando de escuchar al general Juan Manuel Méndez, director del COE, que también, aparte de lo que tiene que ver con esta explosión, esta tragedia, siempre está activo con el tema de las vicisitudes climáticas. Por ejemplo, ahora que tenemos una onda tropical y una vaguada incidiendo sobre nuestro territorio, hay unas 11 provincias que están en alerta. Sí, un tema sobre el cual también hay que conversar, porque la verdad es que tú sabes que lo de San Cristóbal acaparó toda la atención de la población, como es lógico, de los medios de comunicación también, pero esta semana también fue muy activa en términos informativos, en asuntos que tenían que ver con política, en asuntos que tenían que ver con economía, en asuntos que tenían que ver con diversas áreas, educación. Mencionábamos incluso el Pacto del Agua, que se firmó precisamente el lunes. ¿Y qué ha pasado desapercibido? Y que ha pasado desapercibido. El informe que dio, por ejemplo, el Banco Central sobre las remesas que recibió la República Dominicana durante los primeros 7 meses de este año, 5.909 millones de dólares, un crecimiento de 4.2% en las remesas de nuestros compatriotas en el exterior. Entonces, todas esas informaciones pues quedaron prácticamente opacadas, se puede decir, porque obviamente la atención del país, encabezado incluso por el propio presidente de la República, estuvo en torno a esta tragedia de San Cristóbal, que dicho sea de paso, Rosa, si nos ponemos a analizar, tú hacías recuentos transmitiendo en vivo desde allá de otros tipos de tragedias y de explosiones y de situaciones que hemos tenido, pero ninguna de ellas había reportado una cantidad de pérdida de vida tan alta. 29 muertos. Tú recuerdas, por ejemplo, lo de Poliplas, que ocurrió aquí en el 2008 en 2018. 2018, perdón, sí, en Villas Agrícolas. Ahí hubo 8 muertos. 8 muertos, que es mucho, pero no tanto como ya vamos contando en este caso de San Cristóbal, también con el caso del Polvorín, allá mismo en San Cristóbal, o sea, fueron 2 muertos, y ahora estamos hablando de 29, señores, casi una treintena de fallecidos, y posiblemente, ojalá que no, pero posiblemente eso aumente, tomando en cuenta de que pueden aparecer otros cuerpos, otras osamentas, pero también de que hay varios heridos que están en condiciones delicadas en centros médicos. Que de hecho fue lo que ocurrió ayer, uno de los que estaba en un estado de salud muy delicado, lamentablemente falleció, pero además las osamentas que se han encontrado todavía están contrastando las autoridades si se trata de una persona, de 2 personas, porque es por pedazo, nos describía el general Juan Manuel Méndez, por pedazo que están encontrando a las personas que estaban dentro de esas edificaciones. Hay más ángulos de esta explosión que se han divulgado en las redes sociales y uno dice, wow, pero qué magnitud. Esas ondas expansivas hasta 2 cuadras después afectaron. Y vamos a hablar de cuál es la situación actual. Las investigaciones apenas comienzan para determinar cuál fue la causa. Vamos a hablar de esto y más cuando regresemos de la pausa para poder nosotros terminar de coordinar esta entrevista con el general Juan Manuel Méndez. Así que ya regresamos, continúen con nosotros.